Yow rai sang o uni u bru. Ong i rap ya o le, ym em poisa o. Ish, tu le kani lockdown. Duk ki pli ki bru khrong. Ta, yow luti, daw em hi rap ya o. Tæ bro, chwan ni yow Wernar e. Tæ ne skhet mis ne, Wernar skhet am. Khat na du sdang ni lockdown na nga cha pe tam lu boss. Ki kreh dam em ne katæ. Poisa le chwan de yoh mi. Kala detail sam kan ne. Ngam em sñiaw kwah ai tæ personal kam yong me. Katæ le sñiaw ktu no sang me am. Wa duk ki duk kreh mi. Tæ le mne. Mi dang yoh kreh mi mo. Tæ le wa he yow duk ki duk kreh nga. Tæ, haw pa ye riam tæ ne wa he. Chi sut de wa le sak ne. Sñiaw da thla oi khmat am. Wa ter chain ko. Tmai le the khlem mun cha. O, tæ kam ni no he style tme kat ni. Oh, mut fashion se. Pa na. Tæ ki cha kreh mi. Ado he. Pyrthai lockdown tæ business nong. Me dang ka lo no mo. Business? Ki yoh mi business ne, kam hini por. Business ne? Ym tip mo. Business mut business. Katæ mut wa ye wi rap ne kat yow em. Khamtam i me wa ym yoh ki yoh kreh. Ade. Yow ym ha kam ini por. Waroh ki bru jynjar poisa ha ki. Kat wa kam tæ em kam yow snoh kti lang me u i ne. Khnang me le yow yoh poisa me chibun. O, mut ka poisa lockdown katæ. Tapi chong hei tai na yow batai me jai ne. Spang tæ ka poisa lockdown, lane ka business lockdown. Le. O, biang hi. Chong chong nong, yow batai me. Chong bai sne, tang yow yoh poisa. Ore. Yow ym heini, ymtoh sa du samen mi kreh. Em kam wa ki network ro. Lada kreh mi samen, u yoh poisa ym khajak e. Tæ lada kreh lang mi wa ki network mi, wa ki bru join chiboh ne. Dep tæ, me u yoh poisa ym chibun. Itæ chong ha me, lada interest mi, tæ le, lam interest mi, chong ha me. Phang poisa le u dam interest ne, khana khana he. To. Yow ym kani business kam ni ne. Nyngkong hap invest poisa chwa ym ne. Katæ poisa mi, i le invest ka, khnang yow kha khon ka me. Hap le em kam ni ne. U invest mi nyngkong, 1000. Tæ hadien chi taïaw, kha khon ka me, yow poi ka me 5000. Tæ kam tæ be ter ter. Nang poi ki taïaw nang heh, nang poi ki bnai nang heh, nang poi ki snem nang heh tulop. Hadien yem to u sai kari. Lada kwah dream car mi u heh u heh le yem yoh dam ha kani. Ngan do em ha ni company nong. Li yoh mi. Nto kam chwa. Kam chwa det kam e. Tang spar le teng teng rap yoh sne u heh u sap. Kat ni det kam yoh heh chaw na nong. Everything changed ne. Ha kani company. Tæ me le mynun ne nong. Mo ka mon mo ong e. Biang hi katæ business mi. To ma da yoh hi ka 1000 tyngka tæ ne. Li ong hi ka du khi du kreh ne. Tæ em poisa me 1000 nong. Yoh krum cha. Yoh invest nong. Katæ wan. Ho, ka man the, yoh krum ne mi puslem nong. Yoh smat yoh em katæ ka 5000. Nga ka tet sne mut u lai ATM. Mut lai chim poisa ne. Tang sei tæ le sei 100 tyngka dang em dam. De. Tæ ka mon le mi katæ. Ade ong ni u heh. Kha kha u ka poisa. 1000 ret mem hi ko o jan e u pan u mat. Jan hoi e chwa ym de me yom. Man yoh nong ne tæ ret sun ka nong. Hadien chi taïaw 5000 ret. Tæ da tne ka nga. Kani kop na tæ kam nit ko sa. E, pait mo. Lada em. E, me pthan na bun yoh nong nong. Thik na 1000 am. Oh no! Kaman tæ lada e me nga da dooh dom, dang nga dang em kam stu chini tæ ne. To e na, hadien stiaw da kha tang ko dom. Nong? Ho. Ta e na. To me hadien stiaw da kha tang ko e invest ka nong? Ta. Nga lai chwa se ATM. Lai chim poisa. Oh, lai chim nga tæ 100. O tæ e nga 100 nong tæ man wan me mo. Ta yang mo. Me ham lai tu. Me chong bai ne yang nga mo. O pine ham slem mo. Adi yoh ka nga. Heini ak malik ka. Chis kani ka ak malik to hoi. Tæ kamon leh kani poisa mai. Ap yow kop tæ ni waheh nai. Tæ toh pynlut. Ki tæ ni jait bru skhet ma kop ki. 1000 invest, 5000 hadien stiaw. Kha kha poisa. To ma de kha kha ka poisa da toh yarap ki nong yow duk, u duk. O, skhet man ong yow duk u duk tæ. Em tu ne na khrong skhet ai tai. O, lai rap ya o. E, katæ pu heh than kha kha poisa. Ileh duk phi khrong ma? Tæ ste ma, churkom na de sñiaw surom ka duk ka khrong. Pyn leh ka manong ma. Leh kani lockdown de. Kat sa thu khreh leh ym yoh de ka. Tæ ste. Wei kani rukom wai lockdown ka leh. Sten sten ya ta nong. Ta. Chim phi kani paisa ta. Yoh yoh phi pynemkam. Khublei chibun mama. Tam phær. Mai katæ heh, ha ATM leh wan ne kong re. Tæ wan skhet de u. Man e lad tæ to u lai pait hi u. Bam ma katæ u bam phi. E yow bam man chibet ma. Ate ong me invest. Han pia ya enjoy lok ami se. Kamni mo leh beit nga poisa. Ymtoh u lok ane u ni. Yoh ym tip. U ni u heh. Yow ma heh, kam heini ka pyrthai wa jynjar. Toh yarap i se kiwa duk wa duk. Khamtam me wa than wa bun poisa. Ymtoh se u churiam mi. Em kam se u yarap mi. Toh hi ong e. Tang ka poisa tu e me 1000 tæ hap e mi ka. Poisa e mi katæ. Ada ong e me da dap yarap ka stene chu u duk. Kut luti tæ na e spah, spah, spah. Kat u chem u yoh duk duk. To, le pynlut ka ne. Nga mem poisa tam katæ. Tip de ka ne. Tæ e dang tæ ne spah ong mi to. Ato, me ong kha kha am ka poisa am to. To, kurum ka auri. Tæ khan mi ka nong. Wi ham lin snew kha i ro. Phik ne kom sang mi. Me snew kom da poisa dang kha.